Pantasan. Langkong pakompakaghi. Wa' ta' marè kerrong nongkem bhâr jhughân pon alongghu. Matobir nèko, ghânèka, Ma'. Sè sakè' atè. Bâdâ Asro. Tipa Matasan Sukriyadi, ghânèka apèl tambâ agung bârâ' laolè. Dèn Garuda. Bilang Dewa. Bapak Mas Duki. Mas Suri, si Gudar Lorba. Wakil. Rasidi. Dari Estona, Estona. Cakanca pon padâ alongghu. Ana' mellas, Pak Lis, tambâ dhâggu. Terros sè mellas atè. Pak Zaini. Andi' akarja. Pak Zaini sè akarja. Dhâbuna ngamèsa kabhunga'an. Tangghâl 17 bulân Sanga tambâ agung bârâ'. Pancasona jhughân pon alongghu. Ghânèka ghellâ' pon cè' lagghuna Mat Gobir. Ta' marè kerrong Mat Gobir, Pancasona tarètan Abmo, Amir Gohawi. Bâdâ biyuna tantoèpon Sunan Dapur Suryono. Wa' jhughân bâdâna kuwi. Setaon dâteng. Pak Arno jhughân sè akarjâ'â. Kètèng lep. Kènè' ko' kètèng lep ampon ngèrèm. Bilâ kètèng lep tanto Pak Arno. Adhu, sènga' dhika ngènep jhâ' abhudhubân orèng laèn bulâ terro. Mat Zaini sè akarajâ'â nangghâ'â Family Indah, Pak Ro. Bapak Kalèbun. Ma' padâ dâteng sè molja. Ngèrèng lagu. Tangghâl 17 bulân Sanonto. Andi' niat ajhâk apèl bunga-bunga. Wa' Supatla, rowa' Pak Arro, rowa' Kètèng Lep, Mat Gobir katowana ta' marè kerrong padâ ngèrèm. Mat Gobir, Mat Gobir. Putra tunggal atorana longgu Kang Madrasè. Sè èkoca' Mat Gobir ghânèka sè sakè' atè.